Nunarput nillertikkiartorpoq, Nuuk ippassaq siullermik apivoq, taamaammat oqorsartalerpugut. Mersortarfimmilu Kittammi sulisut oqorsaatiliornermik pikkorissorneqaqqammerput. Saara, tassa pikkorissarneqarpusi qanoq? Iqalunninngaanniit tikeraartoqarluta, aggertitsilluta ima kamiliornermut ilinniarpugut. Karinni, uku isigisagut suunuku? Kami, Nunavumminngaanniit, Iqalunninngaanniit. Mersortariaasiit allaasupilussuupput. Nuannertorujussuuvoq sanallugit. Illeq allanittaaq sammisaqarfiusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Illeq kingullermik aallakaatitsigatta Hans Egedep illuaniit aallakaatitsivugut, maannalu studiannguatsinnut uteqqilluta. Oqaatigisinnaavara Illeq ukiuni sisamani aallakaatittarnerani sisamanngormat aatsaat taamak isiginnaartoqartigigatta tamanna tanngassimaarutigilaarlugu aallarniissutigivara. Siullermik aperilaassavakkit illit qivittunik arlaat tusaraangama qanoq ittarpit? Piginnaanilissuit eqqarsaatigisarpara. Tassa qivittut sammisassaanngiarput, kisiannili Kittat una pikkorissarsimanersi sammisassaavarput siullermillu. Ilanngutassiami takussuugut tassa. Kulturikkut paarlaaseqatigiinneq immikkuullarissoq aqqutigalugu Kittani mersortartut Nunavummit mersortartunit tikeraarneqarput. Pikkorissarneq Nuummi Mersortarfimmi Kittammi ingerlanneqartoq Nunavummi kaminnik mersornermi ileqqutoqqat pillugit ilisimasat periaatillu avitseqatigiissutigineqarput. Ilinniartitsisut Mary Panipak aamma Siila Olaaju ilitsersuisuupput. Siilalu oqaluttuarpoq Nuummiinnerminni nuannisarsimallutik. Nuummiittuni quvianallariloortoq nunatta avaalumi nunaqartusi. Nuannisarluarpisi? Eeraalu. Nuanni nammineq kusanaq. Kulturikkut avitseqatigiinnermi peqataasut namminneerlutik kamiit mersorumasatik toqqarpaat. Mersukkaluummata taakkua ilinnialuuttut isumagiyaminillu saqqerumajaminni kameerijumajamminni. Pijunnatialuuttut tasiortutigu imaanngitsuinnaqatartutigu pijunnallariloornata kusanaq nuanneq. Kittani mersortartut taakkua ilagisatit naggataatigut inuulluaqqurusuppigit? Saara, Johani, Karen, Ivalu, Nukannguaq, taakkua peqataluuttut Christine, aammalu Tala and Sofia, Aakulujussi, kajusittialoorassi qujannamiik. Bye. Ilanngutassiamut qujavugut. Inuulluaqquneqarluni qanoq ippa? Nuann. Assut attortissimanarpoq. Tassa pikkorissarnissinni oqaatsit suut atorneqarpat? Tassani kalaallisut inuttitut taava immitsinnut paatsooraangatta tuluttut imaat timitsigullu oqaluttualaarneq taakku ingerlapput. Kaarinni, pikkorissarassi qanoq ippa? Nuannerpoq, paasinartorujussuupput oqaasii. Paatsooraangama Saarak arlaat aperilaartarpara una qanoq isumaqarami ila paaserusuttarakku. Ilikkakkanik ulikkaarpunga. Paasinarpat? Ilaana. Tukisinarput. Paasinarput. Qanoq paasinarpat? Oqaatsigut assigipajaarpai. Immaqa allaanerussutigivaa kamiit iluani soorlu taagiitaat tamarmik allaagamik. Ui, qanoq taasarpaat? Unnermik taasarparput, taakkua allatut taasarpaat. Soorunami assigiinngiffeqarlutillu assigiiffeqarput. Aamma paasinartorujussuupput, oqaatsit atugai ilai tulluartorujussuusaramik taamaammat ilisarnarfeqarlutillu. Ja. Pikkorissaasoralugit qanoq ippa? Nuannerput, qiimasupilussuupput, illarumatupput assut. Kalaallisut pajaaq immaqa periaaseqarpoq, aa? Ja. Pissusitsigut aamma assigiiffeqaratta illarsuaarlutalu. Assigiinngitsutigut avaallallutalu, nuannaajallallutalu, avaallallutalu, illarlutalu. Misigissutsit assinguffeqartorujussuupput. Arlaannik immaqa piorsarsimassutsikkut assigiiffeqariaratta arlaannik tupannartunik misigisaqarpisi? Immaqa taanna, imaat, arlaannik soorlu qamuuna puigukkiussassinnik misigisaqarpisi immaqa oqaatsit tungaatigut arlaatigut? Aap, hoteli uanga eqqumiigivara atsiga tujormivik. Taanna eqqumiiginerpaavara. Okay. Imaallaat paasisarput hoteli tujormivimmi taassava. Ja, taava oqaluuserilaassavarput tassa pikkorissarsimanersi. Kamiit pillugit pikkorissarneqarpusi, assersuuteqarsinnaavisi aamma nammineq ilissi aajuku kaminnik atorpusi, oqaluttuarisinnaavisigit? Uanga aallartissinnaavunga, periuseq, soorlu Nunavumiut periusaat, ilusilersueriaasaat, immaqa oqaraanni traditionitut, tassa periusaanik assinganik sanarusullunga ilisarnaatigimmagit. Taamaalillunga nammineq mersoqqinnialeriaruma nammineq aamma ilusilersuissamaarlunga. Illimmi kamiititut oqaluttuarisinnaaffigit? Ilaanni allaanerupput, atunngeriaasia alutoreqaara, uagut uunga kajaa ingerlasarpugut. Taamatut taava kisianni sannerlugu ukua mersigaapput atunngerneq alutornarpoq. Qanoq assersuutigalugu una oqaluttuassartaqarpa? Tassami tamassi assigiinngilassi aajuku pingasut soorlu illit Sara atikkat qalipaatai assigisaallu Qaqortuniit uku allaanerupput. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? Soorunami suliarinnittuat akissuteqqissaarsinnaanngilara kisianni tusaasakka naapertorlugit, suleqatinnguatta Johanip suliai ilusilersugai. Taakku tassanilu nammineq aamma ilusilersueriaatsimi aamma aalajangerniarsimavaa atortuartagassani tassami soorlu taamatut. Illit nammineq kamitit immaqa periaritsigit qorsuk, taamatut ilui suuppat? Amiipput soorunami takusinnaavara. Kisianni ilua soorlu assersuutigalugu suuppat? Iluaniittut isigattai savap amianik meqqui. Taavalu annoraaminermik, qanormaa, kanaa. Qanormaa taasarpaat? Ukua ilupaarusai. Sinneri, ja, ilupaarusai annoraaminiupput. Taamatut massakkut ullutsinni atortalersimavaat. Soorlu uagut assigiinngissutigivaat uagut amiinnaasaramik tamarmik. Taava alutornarpoq, aamma misilikkusuppara taamatulli periusiaminik ullumikkut atortagaat. Tassa aperissallinga kalaallit uagut kamitsinniit uku qanoq allaanerutigippata. Tassa taanna uagut allaanerussutigivaat puisit amiinnaagamik. Aap. Aap. Allaanerussutigivaat taanna. Yes. Assimik takulerpugut, tassa asseq una takusassarput tassaavoq una, aana, assigiinngeqqattorujussuupput. Sooruna taama assigiinngitsut amerlatigisut? Arnarpassuit, pikkorissorpassuit, nammineq ilusilersueriaatsiminnik suliaqartut, tamarmik kusanassusermik takutitsipput tassani, kusagisaminnik, iluarisaminnik, ila. Tassa imminerput ilissi aalajangerparsi qanoq isikkoqarnissaa? Karin aperilaariarikkit. Illit sooruna aappavit qaquartitallit? Uanga nammineq aalajangerpakka qanoq ilisanerlugit, ilusilissanerlugit. Taamatut isikkoqartippakka. Undskyld. Ja. Aallartinnialeratta, naapeqqaaratta tikilluaqqulluta. Taava qanoq periuseqassanerluta workshop ingerlaarani. Taava ammereqqaaratta. Taava piumaffigivaatigut eqqarsaatigereerniarsiuk suut isikkussai qanoq ilusilersussanerlusigit titartarsinnaavasi, eqqarsaatigereersinnaavasi. Taamaalilluta taamatut inernilerpugut. Pikkorissarneq qanoq sivisutigisumik ingerlava qanorlu? Sapaatip akunneri pingasut iluani. Imaakkamik sapaatip akunneqqissaat pingasut taakku Iqalunninngaanneersut tikeraarput. Taava soorunami aqaguani aallartilluta. Taavalu aallannginnerminni ulloq taanna naammassilluta. Sapaatip akunneri pingasut tassa naammattoorneqarsinnaava? Ja, angumerineqarsinnaavoq. Qanoq ikiortigivaasi? Ilaannikkut hotelimut inaannut assassoriakaasarpugut unnukkut. Ataatsimuualaarluta te, kaffi soorlu taamatut. Nereqatigiilaarlutalu. Taamatut eqqissivilluta assassoriartarpugut. Tassa suliarujussuuvoq. Aamma aallaqqaataani ammerilaaratta. Tassami ilisserilerutta atortussaagatsigit ammerinertaqalaarpoq. Taava sinneri mersorlugit, ilusilersorlugit, tutsillugit. Sara, uku kamiit qanoq mersorpisigit? Aallaqqaammut ammerilaariarluta, ammit naammassikanneriarlutigit ilisserpagut, uuttuilluta, ilisserluta. Taava nammineq ilisserutaateqarput, ilisserutaanillu størrelsigut, angissutsit assigiinngiiaartut atorpagut. Taamaalilluta nooriarlugit, taava tulleriiaarlugit periusiminnut ilitsersuuppaatigut qanoq inaarsassanerlutigit. Mersornertaamik qanoq ingerlappat? Soorlu tamarmik nooriarlugit amermut ilisseriarlugit, uuttoriarlugit. Taava aallaqqaattut una qeqqa saavaniittoq, soorlu isaa, nalaa. Taava qernertut, taava ukua, naamik, ukua aallaqqaammut unnerlu eqartillu ilusilersorpagut. Taakkulu siulliullugit mersorpagut, naggataatigut taava ukua, taava aatsaannguaq oqaluttuarilerneratuut tulleriiaarlugit mersorpagut. Taava una annoraaminertaa atunngerneq tassa taama periuseq. Ammit uku mattunerisut qanoq aqilisarneqarpat? Atortoqarput soorlu kiliutitut isikkullit. Taakkulu atorlugit kiliorpagut qitulisarlugit. Immaqa ilai taamarsuunngikkaluartut ilai qitulisarlualaarlugit. Apeqqutaalluni qanoq taanequtiginersoq. Taamaalilluta qitulisaangaatsialaarpugut. Qanga kalaallit aamma soorlu kimmaallit kiitit atorlugit aqilisaasarput ilissimi? Aap. Tassani qanormaa. Puigortoq. Kisianni kiniterpugut, atugassaq aallaqqaammi angulalluni. Ila. Aallaqqaammut kimmarpagut, ila qerataasoorujussuugamik. Taamaaleriarlugit kimmarpagut. Assut qitulisarlugit, aqilisarlugit. Taamaaleriarlugit angulallugit. Allaanerulaarpoq kisianni aamma soorlu nuapput atulaarlugu. Naggataatigullu mersunnginnitsinni sinaajunerusut kiniterlugit. Nunavummiusut taakku oqaatsit atorpai, naluara qanoq uagut oqaatsitsinnik atortarnerat kisianni kimmaangaatsiarluta nuammillu atungaatsiarlugu. Taava eqartai aamma katagartaarneq taamatut imaaternerani. Masatsernerani eqartaa katagartillugu tassa oriaqattaarneri annertuupisarparput. Suna taanna eqartaa? Una qaavaniittoq eqartaa. Nå, eqartaa. Katagartarama ima masatsernerani. Tamarmi. Okay. Tassani uanga allaanerussuteqalaarami unniugami qaqortoq eqarteqanngitsoq. Taava kimmarnerani imminut assiligama imaattoq. Imatut mamaatsoorpasinnanga. Taava ilakka sinneri tamarmik eqartilinnik kiniteramik. Qaffeertarlutillu. Ila pigami. Taava ilamma pivaanga. Illit mamarneruppasigaarami. Ja. Ukummi mersortariaasii, illit eqqaavat aamma allaanerulaarput. Ja, allaanerupput tassami. Uagut sanimut ingerlaartarpugut ammuinnaq taava soorlumi ukortaanut ingerlagaangat uunga taava ukua uungaarami killermut illuanut. Eqqumeequtaa uagut uungaarnerput atornagu killermut atorlugu. Uagut siumut mersortarpugut, ja. Aa. Immaqa taama oqaraanni. Ja. Ja. Taava killornguani. Allatorujussuaq. Sanninngaarli. Qanoq allaanerutigiva? Allaanerupput. Uanga isumaqarpunga ajornannginnerusoq. Misilinnikuuara, ilikkarnikuusara, tassami misilinnikuusara aamma ilitsersuisunniit allaanerujussuuvoq. Imaaliornerulluni. Taava kamittaani aamma taamaariarfeqarpugut kisianni atugattaanut mersoraangatsigu sanimut allatut. Taanna allaanerussutigiva. Yes. Nuannersigaluaqaaq kisianni ilanngutassiami takulaariarluta uterfigeqqissavarsi. Kalaallisuut suliarineqartarnerat Akilinermiut soqutigivaat kalaallisoorliornermillu ilinniarfik paasisassarsiorfigineqarsimalluni aamma. Ilinniarfimmilu tassani sulisut aamma Akilinermiut atisaliarisartagaat qanoq suliarineqartarnersut aamma soqutigisaraat. Ilinniarfiup pisortaa aamma ilinniartitsisoq oqarput kalaallit Akilinermiullu suliamikkut avitseqatigiilluarsinnaasut. Kalaallisuuliornermik ilinniarfik qanittumi Akilinermiunit paasisassarsiorfigineqarpoq maani ilinniarneqartartut pillugit puisillu amiata suliarineqartarnera paasisaqarfigerusutaannut ilaavoq. Taakkuninngaanniit siuarsimanerorpasikkatta ammereriaatsit tungaatigut ila soorlu unniliorneq ila apeqqutigaaq qanoq ilissi unniliortarpisi. Taava oqarpugut suut tamiitilariarlugu kissartumut kaattarparput ila. Taakkua kissartuinnarmut kaattarsimagamikku. Oqarfigaakka uagut assuutitsinnik sanagatta taava orsueqqissaartarpugut. Unneq kajortinnginniassammat orsuaq peeqqissaarlugu. Taamatut nassuiaattarpakka. Aamma ukiuni marluinnarni ilinniarfiugami taava ammit sukkasuumik suliarinissaat taakkua ilikkarnikuuagut. Kalaallit assuutaat sananeqaraangamik avittakkanik allanillu kusassaasersorneqartarput maanilu tamakku ilinniarneqartarlutik Akilinermiullu atisaliatik aamma kusassaasersortarmatigit ilisimasamikkut avitseqatigiilluarsinnaallutik Kirstine oqarpoq. Ila taakkua avittarneq ajoramik. Taava uagut suliagut sivisoorujorujussuarmik suliarisaratsigit. Taakkua limersuinnartuugamik. Immaqa allapalaartai sivisunerusassapput. Kujassaataat. Taava taakkua periusaat qanoq ittuunera aamma takorusunnartarami ila allanut ukua qanoq periuseqartut. Mersoriaasaat, soorlu atunngeriaasaat. Qanoruna atugassat suliarisaraat. Avitseqatigiilluta ila uagut atunngileraangatta sulisarpugut. Taamaaliorluta ila. Taanna avitseqatigiinneq torraasorujussuussagami. Unnikaatinnera imaluunniit tamakkua meqqullit suliarinera. Assigiinngitsunik mersoriaaseqarlutalu ammereriaaseqaratta immitsinnut immersorsinnaalluaqaagut suleqatigiinnerulertuugutta. Vera Lange Larsen, kalaallisuuliornermut ilinniartitsisut ilagaat 2017-imilu ilinniarnini naammassisussaallugu taamani atuaqatini allat marluk ilagalugit Akilinermi inuvimmut tikeraarput atisalioriaasiat paasisaqarfigerusukkamikku. Ukua akitsinni Ulluinnarsiutaanerusunik suliaqartaramik, mersortaramik. Taakkununnga tunngatillugu ulluinnarsiutaanerusunik atuisinnaanerulersinnaagatta aamma uagut. Vera oqarpoq nunatsinni kalaallisuuliortarneq akilinermilu atisaliortarneq pillugit ilisimasatigut misilittaggatigullu avitseqatigiittoqarluarsinnaasoq. Tunniusserusuttarpugut aamma uagut periutsigut taakkua assigiinngissusaat eqqarsaatigalugu. Immitsinnut immersorsinnaaqigatta isumaqassaqaaq suleqatigiinnissaq. Akilinermiut atisaliarisartakkaminnut tunngasunik namminneq ilinniarfeqalernissartik soqutigalugu siusinnerusukkut kalaallisuuliornermik ilinniarfik paasisassarsiorfigisarsimavaat suleqatigiinnissarlu maani sulisut soqutigisarilluinnarpaat. Taanna eqqartoreernikuuarput aamma taamaattoqakutsoorsinnaasoq siunissami. Taava ilinniarfimmi sanalerpata uagut ikiuussinnaalluta. Ilanngutassiamut qujavugut. Una avitseqateqarneruna qanoq pingaaruteqartigisoq? Tassani eqqaasinnaavara ilinniartitsisugut ukua qanoq tunniussaqarusutsigineri. Paasiniaaffigilaarnikuuakka assigiinngitsunik piffissanik qanoq akeqartitsinerit. Taava kisianni eqqaagamikku imatut qanigisaminnut ilaquttaminnut sanarusupput, peqartitserusupput tammannginniassammat. Taava imatut paasivara aningaasanik eqqarsanngillat pingaartippaalu tammannginnissaat. Taamaammat nuannareersuarpara tunniussaqarusunneri taavalu uummateqarfittuulli ingerlallugu. Una paarlaaqatigiinneq qanoq pingaaruteqartigiva ilisimasanik avitseqatigiinneq? Pingaaruteqarsuarpoq. Piorsarsimassutsikkut tammatsaaliineq, avitseqatigiinneq, suleqatigiinneq, naapinneq, taanna pingaaruteqarsuarpoq. Una aamma siunissamut qanoq atorneqarsinnaava una pikkorissarnersoq? Illit qanoq atorsinnaavit? Atorluarsinnaavarput. Ilinniartitsilluta taamatut atorneqarsinnaavoq aamma. Inuit ilikkarusut amerlaqaat. Tusartalereerlugit alutorsaatigineqalereersut ilikkarusuttorpassuillu. Ilinniartitsisinnaavisi? Ja. Ilaana, uanga ataasinnguaq peqaterput nuannarivippara eqqaamagu aperitittarsimagaluartoq sanaatsilluni imaluunniit assigiinngitsunik. Nammineq imaalluni ilitsersuutissavakkit. Torragersuarakku taamaattut suli amerlanerit, så uanga aamma tunniussaqarusuppunga. Taakku suut soqutigivaat? Tassa akilinermiit uku ilinniartitserusimasarsut. Atugai allarujussuugamik aamma tassani oqaluttuassartaqarpoq. Taava takusinnaavara uanga qanoq pingaartitsigineraat. Amaatit ulluinnarsiutigivaat, kamiit aamma qarlippaat, aaqqatit assigisaallu. Taakku tikikkamik suut soqutigivaat uagut kalaallisuutinni? Tassami ilikkagaqarusuppat aamma taakku uatsinnit? Assorsuaq aamma alutorivaat uagut assuutigigatsigit. Maluginiagaasa ilaanni tusaavarput ilaa, qanoq uagut peqqissaartigaluta. Mersornitsinni ima piffissaq annertugaluarpoq kisianni aamma annikilluni taamaalilluni innersuulluta kilukkaanngualaanik kiluppatsilaarlugit suliaqqullugit. Uku Akilinermiit suliaqariaasiat uagut suliaqariaatitsinnut qanoq assigiinngissigippat? Kiloqarnerup taakkua uagut kilukinneruvugut akilikinnerupput. Soorlu aamma ammereriaatsimik uagutsinniit sukkanerupput imaluunniit soorlu assut uisitsisorujussuupput uagut peqqissaarneq, kusanasaarneq pigilersimagatsigu. Taava Nunavummiut ulluinnarsiutaapput soorlu ataasiaq suliarivaat ameq assersuutigalugu. Uku aamma soorlu ameq suliarinera qanoq ingerlattarpaat taakku? Soorlu, soorlu ataasiaq errortarpaat. Taava ameq naammassereersimagaanni uulia atortarpaat imeq tassami immaminngaanniit tarajoq atortarpaat, allanik akunnit ajorpaat taakku. Taava una suliarigaangatsigit uuliaratsigit tarnullugu tamaat uninngateqqaassaaq. Taava uninngatereerani poortoreerlugu, tassami qerisut puussaanni poortorlugu nillataartitsivimmi immaqaluunniit qerititsivimmi unnuisittarpaat. Taava aqaguani aatsaat imarminngaanniit tarajumik aamma tanillugu. Uagut taamaanna ajorpugut? Ia. Allaaneruvoq. Uagut qanoq ittarpugut? Uagut orsueruteqqissaarlugu tipeqassanngilaq. Ia. Soorlu taamatut. Taava uani ilanngutilaarusussinnaavara, uanga misilippara meqquersineq ulu atorlugu. Kemikaliat qaqorsaat allat atornagit erisarnata, kisianni ulu atorlugu meqqui piiarlugit. Taamaalilluta eqartiliorluta. Imaappoq una, soorlu una eqartiuvoq. Taamaattoq meqqui ulumi piiarlugit. Taava massakkut uanga qaqorsaatililaarpara, snydilaarlunga ilarniaraluarakkit. Innerpara panerserlugu. Taava taamaalereerpat tukkartorumaarpara, taanna suliara. Uagut tukkartuineq ajorpugut, qitulisaalluta. Uagut qanoq ilertarpugut? Taamaaliorneq ajorpugut. Kamilioraangatta assersuutigalugu arlaatigut peqiffiinik kammiulaartarpugut qitulisalaarlugit imaluunniit peqillugit. Taanna assigiinngissutigerujussuarpaa. Siunissami atissamaarpit illit soorlu ataasiaannaq errersipput, errerparsi, atorsinnaavisigit una pikkorissarneq? Ia, misilikkusuppara uanga taamaaliorlunga. Iluamik ammerillunga misilikkusuppara nunavummiusoq tassami. Una aamma ulluinnarsiuteq assut oqaaseq ateqattaarparsi, ulluinnarsiutigivaat makku uagut kalaallisuugut soorlu kuisitsinermi ila ulluni angisuuni. Kisianni uagut kalaallisuuvugut qanoq ulluinnarsiutiginerisinnaavarput? Aap, tassani aamma uaguusussaavoq soorlu. Ila innimigisaratsigit kusanaramik. Qanga kalaallit arnartai pikkorissorsuit kusassaallutik peqqissaarusullutik suliaqartarnerit, taanna nuannerpoq ataqqinarpoq oqaluttuaallunilu. Kisianni attortalertigit innimigiunnaarlugit, misissortigit. Taava aamma soorunami ilumut meeraagama ulluinnarsiutaasut takullatsialaarnikuuakka kisianni ullumi takussaavallaanngillat. Sumimmita aallartissinnaavugut? Ilissi immaqa Kittani? Tassa taanna eqqartugassaavoq. Soorunami piumasunut ulikkaarpoq, arlaatigut eqqartussavarput qanoq pisoqarumaassanersoq. Tunniusserusoqaagut. Ja. Siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi, tikeraartoqarnikuuvusi, immaqa ilissi tikeraassavarsi, qanoq pilersaaruteqarpisi? Massakkuugallartup imatut pilersaaruteqanngilagut kisianni eqqartuilereerpugut. Soorlu aamma angorusussinnaagippoq qarlippaaliorneq nunavummiusut. Ja. Taakku qanoq allaanerussuteqarami? Tassa taanna akiuminaatsilaarpara. Alapernaaleqqavunga uanga assut, qanga uagut kalaallit qanoq atisaqariaaseqarpugut. Avannaani Tunumi kitaani ila aamma assigiinngitsunik ilusilinnik peqartariaaseqaratta. Taakkunani uanga alapernaaleqqavunga. Suut paasivigit alapernaaninni? Soorlu uku nunavummiusoorput. Taava uagut qanga kalaallit kamiit qanoq ittuuppat. Ulluinnarsiutaat. Tassa taanna takusassara. Illit siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa misilittaarusuppunga taamatut suliaqaqqillunga. Paasisinnaavara malugisinnaallugu assorujussuaq pissarsisimavusi. Assut. Aap. Ajunnginnerpaamik kissaappassi, neriuppunga pulaartigeqqikkumaarlusi qarlippaalernermik ilikkarsimasisi. Ilaa. Ja, ilumut. Karin aamma Sara, qujanarujussuaq. Kamiit kusanarluinnarpillu maani oqaluttuariartissinnaagassi. Qujanaq. Maanna Kangerlussuarmut attaveqarpugut. Haluu, Bente Siegstad. Haluu. Immikkuullarilaartumik sapaatiummat Kangerlussuarmi pisoqartitsisoqarpoq. Sutitsigassi una? Tassa ataatsimualaarluta Mickey Mousertukkatta eqqaani inussilioriartoratta eqqaasitsissatsinnik. Tassa uani Kangerlussuarmut qujaniarnissaq uani siunertaralugu Inussummik suliaqarpusi. Una Inussummik suliaqarnissaq qanga pilersaarusiorlugu aallartinneqarpa? Taanna pilersaarusiorlugu aallartinneqarpoq eqqaamasattuusoq sapaatip akunneri pingasut, allagarsiivimmi nunaqqatitta ilaat allagaqarami qanoq isumaqassanersugut ataatsimoorluta taamatut inussulioqatigiinnissatsinnik. Suna, utoqqatserpunga. Ajunngilaq. Torrallaassorujussuugami tassa eqqarsaatiginikuusaarnikuullugu arlaannik eqqaassutissannguamik pilersitsisoqarnissaanut assut taanna torraavoq inussuliornissaq eqqaaneqarmat. Sooruna inussuliortoqartoq? Tassa maani nunaqqatigut amerlanerit tassami uku suliffeqarfiit marluk nuutsitaasussaanerit pissutigalugu taava ataatsimut inussulioqatigiippugut eqqaassutissatsinni qujassutissaqarusulluta maani najugaqarnikuugalluta immaqa taama oqaraanni. Una inussuk suliarsi Mickey Mousep qaqqaani inissisimavoq. Suaniippamita taanna Mickey Mousep qaqqaa? Uanga massakkut maani mittarfiup tungaaneeriarama akianiippoq illuatungaani, taakku taasarpugut tassa allaannginnami ilaa Mickey Mouse tassami kiinaasiutaasut. Eqqaavissuup tungaanukaraanni immaqa tappavani qaavaniippoq, ersarippoq, maanngaanniilluunniit aamma tassami takuneqarsinnaavoq isaannarmik. Taanna inussuk kisianni iluamik takunngilara ungasianinngaanniit taamaallaat sapaatiummat qimalerakku isigivara qanillunga. Soormita tassani inussuk napparpisi? Tassa siunertarpasippaa ersarinnerussammat, kialluunniit ornissinnaallunga ilioraavigineqaqqissinnaasoq. Imaattoq illoqarfiullu tungaanut sammigami assut torrallataagami tassaniinnissaa. Tassa assit massakkut takulerparput. Tassani takusinnaavarput inuppassuit inussulioqataasut. Tamanna qanoq ippa? Nuannerpoq assut takkussuummata nunaqqatit inussulioriartoqataallutik misigissutsit assigiinngitsut atorunarpagut tamatta. Imatut oqaaseqartorsuunngikkaluarluta peqataavugut. Misigissutsitigut tassa suut aqqusaarpaasi? Tassa aallartussammi taakku. Imatut immaqa immikkut tamatta misigissuseqarunaratta qanoq eqqarsarluta. Qullip ittunik aamma takuvunga pikkunaalukkami aamma ila taakkorpiaq soorlu taakkuunerugamik takkuttut tassa aallakaasussaanerusut amerlanerpaat. Oqaasinnguivisi? Oqaasinnguisoqarpoq ima multihusimukaratta ataatsimoornitsinni tassani immaqa arlallit seqerunaramikku sassarlutik taamatut qujassuteqarnissaq kisianni ataaseq qujassuteqarluni oqaasinnguigami assut attortittorujuuvugut pikkunarlunilu. Tassa Inussuk suliarigassigit sapaatiummat naammassigassigit multihusiliarpusi, susoqarpa? Multihusimi ataatsimuualaarpugut kaffisorlutik, tiitorlutik. Tassami imersaartik kaagisorlutalu. Immaqa nerrivikkaarluta oqalukujullutalu qiimalluta nikalluilluta misigissutsigut ilaa imanna soorunami ajugissortoqanngitsukassagaluarpoq taava aamma guitarertoqarlunilu maanga tunngasumik taalliarinikuusaa tusarnaartippaa aamma maani aallartussaq. Pingajussaa maanga tikeqqinnikoq. Utertaramimmi ilaa arlallit arlaleriarlutik. Inussuk sapaatiummat suliarisarsi oqaatigineqarsinnaava tassa naammassisoq? Naamik ilimaginngilara, takorloornikuuarput immaqa aqqusaalaarneqarluni ilisisoqartuartoqarumaartoq ujaqqanik suli naammassinngilaq. Ingerlaqqikkumaarpoq. Tassa una Inussuk suliarineqartoq Kangerlussuarmut qujassutitut oqaatigineqarsinnaavoq. Kisianni inuit Kangerlussuaq qimallugu aallarteqqaarpat? Nalunngisattuut suli aallartoqarpasinngilaq. Naloqqappasi, tassami nalunngikkikku suli ulloq aalajangiunneqarnikuunnginnami qaqugorpiaq ilai aallartussat uku immikkoortut marluk suliffeqarfiit sorliit siulliussanersoq, kisianni uku Air Greenlandiminngaanneersut soorlu 28 tikitsinnagu aallartussaassapput ammaanersioqataanissamut peqataasussaagaat. Illit ukiut namminneq 32 Kangerlussuarmi najugaqarnikuuvutit, qanoq misigisimanarpa Kangerlussuarmiilluni? Tassa maaniiginnarallartussaaninnut sukiaq misigissutsit assigiinngeqaat, imatut oqaatigisassaarpallaanngillat, tassami pikkunarpoq. Aamma neriuppunga aamma soorunami nuannersunngoqqissinnaassasoq maaniiginnarninni qanoq issanersoq. Aamma suli ullulinnginnakku qimassagukku qaqugussanersoq. Bente, una aamma apeqqutigerusuppara, Inussuk eqqaassutissatut suliarsi arlaannik immikkuullarissumik aamma ilisiffigineqarpa? Suu, taakkunga ilioraallutik aallartinnerani nalunngilara, aappariit aamma taakku ilisisut pappiaqqamik allataqarsimallutik tiginnginnerussammagu iluatungaanut ilivaat matoorlunilu, tassa nammineerlutik nalugunanngilaat kisimik qanoq oqaaseqarfiginisimanerlugu allatartik tassami. Aamma nuannerpoq, kusanarpoq. Taava imatut takorluugaluaratsigu imaassinnaavoq kingorna takkussuuttut, initialigut allallugit soorlu atittaallaqqaat taakku kingulliat ilisarlugu immaqa qanga maanga pisimasut, ukiulilaarlugu. Imaassinnaavoq taamaaliartortoq. Piviusunngussajunnaarsivoq. Suu. Tassa una Inussuk ataatsimoorfittut atorsinnaavarsi? Ilimanarpoq tassami, kisianni soorunami aallareerpata qanoq issaneq, taanna oqaatigisinnaanngilara. Nutaanik tikittoqartuassanersoq qanorlu pisoqassanersoq, suli Kangerlussuup siunissaa taanna paasisaqarfigivallaannginnakku oqaatigisinnaanngilara. Bente Siegstad, qujanaq Kangerlussuarmut attaveqarfigisinnaagassi. Aa, uanga qujavunga. Bye. Bye bye. Kamiit sammisinnarlugit Kangerlussuarmiillu takusaqarsinnarluta allarluinnarmut saasaagut. Musikvideomi nunaqqaterpassuatta takusimasaat takulaasagatsigit. Avalaannalerpugut umiarsuarmik, Isigaakku tarrilersutit, nillertereersumik taarsilersumik. Misigissutsit aporaaffiat tamatuani. Inuulluaqquakka qaangiuttut nalunagit. Ulloq qanoq ikkumaartut tulliuttut. Inornarsereersumik misigissutsit sunniupput. Oqaatsit annernartut aqqutigut poorpai. Seqinnarimmi aqqutigut taputit matoorpai. Misigissutsit aporaaffiat tamatuani. Taava maanna uani musikvideomi taalliortoq erniortorlu Nikku attaveqarfigissavarput. Nikku, angalangaatsiarsimavutit aammalu maanna angalallutit. Maannakkut nunarsuup suaniippit? Massakkut Tysklandimiippugut. Danmarkimi feriarnitsinni Danmarkip eqqaaniittut tikillattaapallalaarlutigu Tyskland massakkut ornikkatsigu Tysklandimeerujoorpugut. Aap. Angalanissamut pilersaarutitit allat tikitsinnagit una erinaq sammilaaqaariartigit. Tassa tarrileravit YouTubemi 467.000-it pallillugit tusarnaarneqarsimavoq. Tassani takusinnaavarput nipilersornerup iluani ilisimasaqarluartut peqataasut. Nikku, qanoq una pisoqarmat taama nuannarineqartigisoq? Qularnanngitsumik taamatut nuannarineqartigivoq ukua peqataasut erinnami ilisimaneqarluartoorrakkamik. Taavalu siammasissamik aamma nuannarinnitseqarlutik, taamaattumik immaqa taama tigulluarneqartigisoq. Taava aamma erinaq siornatigut saqqummereernikuuvoq, taavalu KNR Radiokkut taamani hitlisteqartarnerata nalaani peqataasarnikuulluni demolluni. Taava nalunnginneqalaareerluni taavalu aamma ilisimaneqarluartunik taamatut peqataasoqarnera peqqutaangaatsiarpoq. Taallaq qanoq oqaluttuassartaqarpa? Taallartaa metaforiskiuvoq, soorlu uanga nammineq uunga tunngatippara aappariileqqaarnermi aqqutit ingerlalernerani avalaannalerpugut umiarsuarmik avungasinnattut nunaanukarluta aappariinnerup aallartinnerat. Taava tassani aappariinnerup ingerlaannaq oqaluttuarineqarluni. Taava ilaatigut aamma kisianni paasinneqartarpoq umiarsuarmik ajunaavittoq Hans Hedtoft assigiinngitsullu kommentarillattaavaa taamatut. Nikku, ukioq manna angalangaatsiarputit tusarnaartitsisaqattaarlutillu, assersuutigalugu Qaanaamiipputit, Upernavimmi, Ilulissani, Qasigiannguani, Qeqertarsuarmi, Aasianni Kangaatsiamilu. Tikitassinni tusarnaartitsinerit ornigarneqarluartarpat? Suu, ingammik ilaqutariinnut ukua tusarnaartitsinertaa ornigarneqarluarput. Aamma taakku akeqanngitsumik ilaqutariinnut tusarnaartitsineq periarfissaammat ornigarneqarluarnerupput taakkua. Angalanerpassuarnik aamma puigunaatsunik misigisaqartarsimassuutit. Arlaannik eqqaasaqarsinnaavit? Suu, Qaanaami appisimaarujoorluta sumi isumaqaavinnata sinimiaas nuannisaarsuarluta perujooruttorluta erinanaasoq nalaaffaarillugu angut inuusuttunnguaq aappanilu anaananilu scenemut qaqipput paarisaqarlutik. Paarisaallu portugaarami, Tuuaaq, Qilaluk Tuuaava nassarlugu scenemut qaqisoq. Taava eqqumiilliusalaarluta oqaluummatigut ilissi pissarsi. Imaalersuarlugu videoliatni siitsin takuneqarsinnaavoq, sunaaffa qilaluartaami Tuuaava uatsinnut tunniukkaa. Taamatut erinniortarnigut misigissutsinik tunngasortaanik tiguartittarluni qangali malinnaasarsimagami qujaniarluni taamatut annertutigisorsuarmik tuningaatigut. Taanna puiunaassuarpoq. Aamma allanik puiunaattorpassuaqaraluarluni. Pilluaamernaq. Assut. Tassa Nikku suli Tysklandimiiniaasaarlutit allamut angalanissamut pilersaaruteqalereerputit. Tassami november aallartilaarpat allanik peqateqarlutit Tasiilaliartussaavutit. Tasiilamiuna suniartutit, imaluunniit suniartusi? Tasiilami tusarnaartitsiartussuugut, saniatigut aamma workshopimi ingerlatsitsiniarpugut, una målgruppeqartinngilarput tamaasa periarfissilluarusullutigit, taalliornermut tunngasunik, taalliornermut workshoppeqartitsissuugut iluatsillugu Tasiilamiinnitsinni. Taava taanna ilisimaneqaatigiligarput tarrileravit taamatut ittutut takorloorparput workshoppi inerneqartinniassallutigut, taamaattumik pissanganarpoq neriunnarporlu aamma soqutigineqarluni ornigarluarneqassasoq. Tassa kikkulluunniit peqataasinnaappat? Workshoppertitsineq taanna imaattumik katersortarfiani ingerlatissuarput. Taava tusarnaartitsineq tikinniutaa arfininngornermi hallimi tusarnaartitsissuugut ilaqutariinnut. Angalanerit akikinneq ajormata tamanna qanoq aningaasalersortarpisiuk? Qaanaamukarnitsinni eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfik tassani tapersersuineratigut pisinnaasimavoq, taavalu aamma massakkut Tasiilamut, tassani aamma eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfik aammalu Nunafondi tapersersuineratigut aamma iluatsissinnaasimallutigu. Taakku periarfissinngikkallarmat oqaloqatigiinnikuuvugut, kisianni angalaneq akisunermut taamaalilluni ajornakusoorluni illoqarfittut taamatut tikisissinnaanera. Taava kisianni qujanavissumik Nunafondi aammalu eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfik taamak tapersersuineratigut piviusunngorsinnaalersimavoq. Nikku, apeqqut una kingulleq: Siunissamut suut pilersaarutigaagit? Nipilersornerup iluatigut massakkut aamma tarrileravittut ittoq massakkut suliaralutigu ingerlapparput. Taava saniatigut aamma ataasiakkaannguanik imaluunniit EP-mik taasagaanik erinnat tallimat taamaattunik suliaqallattaassuunga aamma pilersaarusioreerlugit. Qilanaarnarpoq tarrileravittut ittoq saqqummiunnissaa, tassani ilaatigut ilisimaneqarluartoq aamma soorlu Marina, Tupaarnaq, Siiku allallu aamma peqatigalugit suliaralutigu aallartereeratsigu. Nikku Brandt, qujanarujussuaq Tysklandimut attaveqarfigilaarsinnaagassi, neriuppugullu Tasiilamut apuulluarumaartusi. Qujanaq. Tysklandimiit oqaloqateqareeratta Illeq naanialissavarput. Pulaartuvut Karin Lundblad, Sara Maria Berthelsen, aamma Messengerikkut Bente Siegstad kiisalu Nikku Brandtimut qujavugut. Sisamanngorpat Illeq aallakaatilerutsigu timersorneq sammingaatsiarumaarparput, qilanaarnaq. Attaveqarfigerusukkutsigullu allaffigisinnaavatsigut illeq.aajusaq.knr.gl-imut. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.